Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Simeon Boyce ndipo kenaka ndikhala ndi mzanga Lenile Mponda. Koma poyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wayamika amipingo mdziko muno pothandiza boma kukwaniritsa masomphenya ake pa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana. Nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno yati namondwe otchedwa Chido wafika kumpoto kwa Nakala mdziko la Mozambique. Ndipo bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC lakwaniritsa udindo wake osangalatsa anthu pamene lapereka mphoto kwa anthu amene achita bwino mu gawo la maluso osiyanasiyana. Tiyambe ndi nkhani yakuti President wa dziko lino wayamikira amipingo chifukwa cha ntchito yomwe amagwira pothandizira pa ntchito za chitukuko mdziko muno. Dr. Chakwera walankhula izi ku Mzuzu pomwe anakakhala nawo pamwambo wa mapemphero. Zambiri mu ripoti ili. Anthu omwe amapemphera pa kachisi wa Katoto Assemblies of God, antchito za boma, akuluakulu a konsolo ya mzinda wa Mzuzu ndi ena mwa omwe analandira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mayi wa fuko Madam Monica Chakwera pomwe amafika pamalowa. Poyankhula pa mapeto a mwambo wa mapemphero, President Chakwera wayamikira mipingo polimbikitsa anthu kuti akhale achikhulupiriro. Nkhani ya masomphenya a dziko lino kuti anthu tikhale ngati chimodzi chothandizira masomphenya awo kuchitika amaganizo atsopano ndi osinthika. Ine ndiona ngati anthu omvetsa zimenezi kwambiri ndi anthu achalichi chifukwa amalalikira za kutembenuka mtima. Ndiye ndikuthokozeni chifukwa cholimbikitsa mpingo mpaka makachinyamatawa kuti akhale nchiyembekezo. Chifukwa ambiri akataya chiyembekezo angakhale kuononga zimene zilipo kale sinkhani chifukwa amaona ngati kuli bwino aliyense asakhale nkanthu tonse tingofanana. Koma akakhala nchiyembekezo amati mawa. Mawu awo mmodzi mwa akuluakulu a mpingo wa Malawi Assemblies of God mchigawo cha kumpoto, Bishop Raphael Ndewere anayamikira mtsogoleri wa dziko kamba ka ntchito za chitukuko zomwe zikusintha miyoyo ya anthu. Ukamayenda nsewu wajendawo ukamaona ntchito yupita patsogolo. Ukamayenda muja mulilongwe ndinapita mwezi uwo ndi mwezi wathawu ine ngati ndili kukolea umaona kuti Malawi watani akusintha akupita patsogolo akuntengera kwina. Ineyo ngati Malawi ndiyenera kuti ndiyamikire kuona mmene kuchinyamata kunduna kukupasidwa utsogoleri. Tikamaona kwa azimayi m'maunduna maofesi aboma zambiri ife tikuona kuchitika, tikuona kutheka mukutilimbikitsa. Paulaliki wa patsikuli womwe unatsindika polimbikitsa anthu kuti adzikhala achikhulupiriro pochita zinthu, President Dr. Lazarus Chakwera anawerenga mawu opatulika kuchokera ku buku lachiwiri la mafumu mutu 7 ndime 1 mpaka 11 komanso Mateyo 20 ndime 1 mpaka 7. Musase Cheyo, MBC Mzuzu. President wa dziko linoyu mawa pa 16 December 2024 ayendera factory ya Reply mboma la Mzimba. Malinga ndi chikata chomwe chasayinidwa ndi mlembi wamkulu mu office ya President Cabinet, Dr. Chakwera akafika kumalowo nthawi ya 9 koloko mmawa. Lipoti nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno
yati namondwe otchedwa Chido wafika kumpoto kwa Nacala mdziko la Mozambique. Malinga ndi chikalata chomwe nthambi yatulutsa, kauniuni akuonetsa kuti namondweyu achepa mphamvu asanafike kumwera kwa dziko lino. Nthambi yati padakali pano chiyembekezo cha zotsatira za namondweyu kufika ku Malawi kuno madzulo ano kapena mawa m'bandakucha chili pa 95%. Namondwe wa Chido akuyembekezeka kubweretsa mphepo ya mkuntho ndi mvula yochuluka madzulo ano komanso mawa lolemba pa 16 Disemba. Madera omwe akuyembekezera kukhudzidwa ndi namondweyu ndi Amangochi, Machinga, Balaka, Zomba, Mwanza, Neno, Mulanje, Phalombe, Tcholo, Blantyre, Chiladzulu, Nchewu, Dedza, Chikwawa ndi Nsanje. Patakali pano unduna woona za migodi kudzera ku nthambi yoona za chilengedwe yachenjeza Amalawi kuti akhale tcheru ndi kuyamba kwa mvula yochulukayi chifukwa cha namondwe wa Chido chifukwa kubweretsa zivomerezi. Ndipo potsatira namondweyu, unduna wa zamaphunziro wati utsekera sukulu zonse za boma komanso za private maboma omwe akhudzidwe ndi namondwe wa Chido kuyambira lolemba pa 16 Disemba mpaka lachitatu pa 18 Disemba. Izi ati azichita pofuna kuteteza ophunzira ku ngozi za dzidzidzi zomwe zingadze kamba ka namondweyu wa Chido. Ripoti lomwe yatulutsa komiti yomwe anayisankha kuti ifufuze za imfa ya yemwe adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu lapeza kuti padalibe yemwe anachititsa ngozi ya ndegeyi yomwe inapha anthuwo. Powerenga ripoti ili, komishonala wa komiti yemwe amalandirana kufotokoza maumboni omwe anapeza kuchokera kwa anthu osiyanasiyana pomwe ndegeyo inayendera. Malinga ndi maumboniwo, ngozi idachitika chifukwa cha kunyalanyaza kwa anthu ena ogwira ntchito komanso kuyipa kwa nyengo. Tindi zambiri mu ripoti ili. Ripoti lokhudza za ndege ya Dornier 228 yomwe inagwa pa phiri la Mtungwa m'boma la Nkatabe lomwe analiwerenga kwa maola oposa anayi lapeza kuti nyengo yovuta ndi yomwe inathandizira kuti ngozi ichitike, pomwe akuluakulu oyendetsa ndegeyi analephera kupeza tsatanetsatane ya momwe nyengo ilili kumalo omwe amapita monga momwe zimakhalira pa maulendo apa ndege. Justice Jabalide yemwe amawerenga ripoti kwa atolankhani mothandizana ndi makomishonala anzake a kafukufuku wa ngoziyu anati ngakhale kuti ndegeyi zinthu zonse zinali mchimake pomwe imanyamuka, oyendetsa ndegeyi amayenerabe kudziwa momwe nyengo ilili potsata malamulo akayendetsedwe ka ndege. Ndipo pa nkhani ya anthu omwe anafa pa ngoziyi, ripoti yapeza kuti onse omwe anali mu ndegeyi anamwalira kamba ka ngozi osati chifukwa china chilichonse, malingana ndi ripoti lomwe anapima achipatala. Pamenepa ripoti inafotokozanso kuti ndegeyi inagwa ndi mphamvu kwambiri ndipo kuti panalibe mwayo kuti munthu akhoza kukhala ndi moyo pofika pansi, zomwe akuti panalibe china chilichonse pa matupi a anthuwa monga kuphedwa ngati momwe ena akhala akunenera pa masamba a mchezo. Machitidwe oyitanitsa ndege ya asilikali ankhondo mdziko muno akuoneka kuti anasintha pomwe anapeza kuti panalibe ndondomeko yotsatidwa bwino imene inachitika kuti ndege yomwe anakwera malemu Saulos Chilima ndi anthu ena iperekedwe ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Apa ripoti ili lanenetsa kuti ndondomeko ikuyenera kutsatidwa kuti chilichonse chidzikhala mchimake, pomwe nthambi zosiyanasiyana za boma zikugwiritsa ntchito katundu ochokera kwa asilikali ankhondo a mdziko muno. Ndipo nazo zokambakamba zapa masamba a mchezo akuti ndi zina mwa zinthu zomwe zinasokoneza kafukufuku amene ankachitika usiku wa pa 10 Juni pomwe apolisi
komanso asilikali ankhondo ankasaka ndege yomwe inagwa mu nkhalango ya Chikangawa. Iwo anati malipoti abodza okhudzana ndi ngoziyi komanso nyengo yoyipa ndi zina zomwe zinasokoneza ntchito yofufuzayi. Mwazina akuti kusowa kwa zipangizo zoyenera pa nthawi ya nyengo yovuta kwambiri komanso usiku ndi zina zomwenso zinalepheretsa asilikali apolisi komanso ankhondo kuti afike pamalo omwe panagwera ndegeyi usiku wa pa 10 Juni. Pakadali pano komishoni yofufuza za ngoziyi sinapereke ripoti lake kwa aliyense kambako kuti akuyembekezeka kukalipereka kaye kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera yemwe anakhazikitsa kuti pakhale kafukufuku otereyu. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Bungwe lolimbikitsa ntchito za ulamuliro wa democracy la Democracy Works Foundation lati aphungu a nyumba ya malamulo akufunika kuphunzira zambiri pa nkhani za ndale pofuna kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito yawo mnyumba ya malamulo. Mkulu wa bungweli a Augustine Magolowondo ayankhula izi pamwambo otsekulira gawo loyamba la maphunzirowa ku Lilongwe. Mtolankhani wathu Gracious Panda wadza ndi zambiri mu ripotili omwe akuwerenga ndi Herix Manemba. Maphunziro apadera a aphungu a nyumba ya malamulo akonzedwa ndi cholinga chofuna kuphunzitsa aphungu ndondomeko za ndale zosiyanasiyana ngati njira imodzi yopititsa patsogolo bale pakati pa aphungu ndi zipani zomwe akuyimirira nyumba ya malamulo. Bungwe la Democracy Works Foundation lati izi zithandiza kupititsa patsogolo kagwiridwe ntchito ka nyumba ya malamulo mdziko muno. Mkulu wa bungwe lolimbikitsa ntchito za democracy la Democracy Works Foundation DWF a Augustine Magolowondo ati mgwirizano pakati pa zipani za ndale ndi oyimirira zipanizi ndi ofunikira pothandiza kagwiridwe ntchito ka zipani ndi kutumikira bwino anthu otsatira zipanizi. Tapanga ndondomeko maphunziro amene kutsogolo kutufuna tizichita kuyesa kuthandiza zipani za ndale ndi aphungu kuti adziwe kufunika kokhala ndi ndondomeko zabwino za mkumano ngati chipani cha ndale ndi aphungu ake ndipo akamakumana choncho kuti zikhoza kuthandiza motani. Ndiye ndondomeko imene maphunziro amenewa lero tikuwapereka kwa eni ake azipani za ndale ndi aphungu kuti aone kuti kodi zimene tidakhonza kuti zikhoza kukhala mbali imodzi maphunziro amenewa ndi zolongosoka. A Henry Chingaipi omwe atenga nawo gawo lalikulu pokonza maphunzirowa ayamikira bungwe la DWF pokhazikitsa ndondomekoyi ponena kuti ithandiza kulimbikitsa ntchito za ulamuliro wabwino komanso kagwiridwe ntchito kaboma. Ma stakeholders anaona kuti ndi bwino titapanga ngati ndondomeko ya maphunziro chizungu chake training module yomwe ikhoza kumagwiritsidwa ntchito kwaphunzitsa ma MP amene ndi achipani kuti kodi ntchito za kokasi zabwino zimayenda bwanji. Misonkhano yapadera ya aphungu a zipani zomwe akuyimira imachitika akamakonzekera misonkhano ya nyumba ya malamulo kuti aphungu akambirane nkhani zofunika mdziko muno, ndipo maphunzirowa athandiza kwambiri kuti aphunguwa adzikhala ndi chidziwitso chokwanira pamomwe angamagwirire ntchito zawo. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tonenso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wayamikira amipingo mdziko muno pothandizira boma kukwaniritsa masomphenya yake pa chitukuko. Nthambi yona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno yati namondwe otchedwa Chido wafika kumpoto kwa Nakala mdziko la Mozambique. Bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC lakwaniritsa udindo wake osangalatsa anthu pamene lapereka mphotho kwa anthu omwe achita bwino m'magawo amaluso osiyanasiyana mchakachi. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma.
Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. This December, get ready to experience a magical evening of music, joy, and holiday cheer at the Orchestra Carol Concert, a celebration of the season like no other. Join the Kamuzu Academy Orchestra, renowned for their breathtaking performances as they fill the air with the sounds of Christmas. This unforgettable night will also feature incredible guest artists, Dan Kaoma and the Lilongwe Community Choir, alongside Emmanuel Male and the Salvation Army Brass Band. It's all happening on Sunday, the 22nd of December, from 6 p.m. to 8:30 p.m. at the BICC Auditorium. Tickets are now available at the President Hotel at Umodzi Park, Mbowe Filling Station, and Red and White Meat Center next to Area 18 Puma Filling Station. Don't miss out on this enchanting evening of music that will warm your heart and bring your festive spirit to life. Get your tickets today. Let's make this Christmas one to remember. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC lakwaniritsa udindo wake osangalatsa anthu pamene lapereka mphoto kwa anthu omwe achita bwino mu magawo amaluso osiyanasiyana mchakachi. MBC yapereka mphoto 48 pamwambo wa Entertainers of the Year omwe unachitikira ku Lilongwe. Tindi zambiri mu ripoti la Patrick Dambula. Wireless ya MBC yachitanso imodzi mwa ntchito zimene imayenera kugwira yosangalatsa anthu pamene yapereka mphoto kwa anthu amene achita bwino m'maluso osiyanasiyana kupyolera ku mwambo wa mchaka cha 2024. Uwu unali mwambo wapamwamba ndipo unagwirizana ndi zimene anthu amayembekezera. Ena mwa anthu amene alandira mphoto zawo ndi monga ochita masewero, azisudzo, owulutsa mawu, oyimba ndi ena otero. Polankhula pamwambowu nduna ya zamaboma ang'ono mgwirizano komanso chikhalidwe a Richard Chimwendo Banda anati anthu aluso ali ndi kuthekera kobweretsa ndalama zoposa $40 million mdziko muno pambali pokuti luso limathandiza kupezetsa anthu ntchito. Iwo anati kupereka mphoto kwa anthu amene achita bwino ndi njira imodzi yowalimbikitsa kuti apitirire kuchita bwino. Pamenepa a Chimwendo Banda anati boma lichita chilichonse chotheka kuonetsetsa kuti likuthandizira kupititsa patsogolo nkhani ya luso. Ntchito ya luso ndi ntchito yofunika kwambiri mdziko muno. Tikunena kuti chuma chachikulu cha dziko lino chimathandizidwa kwambiri ndi nkhani ya luso. Mwachitsanzo kafukufuku wathu akutiuza kuti ndalama zosachepera $40 million chaka ndi chaka zimachulukira kwa anzathu aluso. Kungoti mwina kuwerengera kwake kumakhala kovuta fa wina aliyense amapanga payekha. Wapampando wa bungwe la MBC Mbusa Vasco Kachipapa anati monga nyumba yowulutsa mawu MBC ipitirira kugwira ntchito yake yopititsa patsogolo luso losiyanasiyana. Ndipo wapampando wa komiti imene imakonza mwambowu Chisomo Mwamadi anati komiti ndi yokhutira ndi mmene mwambo wa mchaka chino cha 2024 wayendera kamba kakuti zinthu zambiri zasintha potengerapo maphunziro osiyanasiyana pa mwambo ngati omwewu umene unachitika chaka chatha. Amwamadi anati thandizo limene lachoka ku makampani osiyanasiyana komanso unyinji wa anthu umene unabwera kudzaonerera mwambowu zikuonetseratu kuti MBC ikugwira ntchito yotamandika. Ndifosangalala ngati amene timakonza mwambowu tikayang'ana ndi chaka chatha ndomwe tili pano lero tikutha kuona kuti pasindika zambiri. Munivomereze kuti anthu anabwera ambiri Lilongwe, Blantyre, Mzuzu, anthu ambiri anakumana kuno sonza kuti zinthu amuchilandira tikusuntha pang'ono kumapita patsogolo. Komanso mukaona makampani amene abwera onse a private komanso public amene atipanga support kuonetsa kuti tithandizane limodzi kupereka ulemu kwa ma-entertainers athu zinthu zimenezo zikusintha. So pang'ono chinthu chiyamba kutengano malo chiyamba no kumera mizu tikukhulupirira kuti kamapita kutsogolo kunso chikhazikike bwinobwino monga amene chinalili kale. Zonse zitatha kumapeto kwa zonse katswiri osewera mpira Isaac Galiati wa timu ya Mighty Mukulu Wanderers yemwe kumwambo kunalibeko ndi amene wasankhidwa kuti ndiye msangalatsi wamkulu pa asangalatsi onse. Mkulu wa bungwe la MBC a George Kasakula anayenso wapereka mphoto kwa mtolankhani wa MBC Jackson Sichali komanso Aida Chiwaya kamba ka ntchito yawo yabwino.
anthu enanso ogwira ntchito ku bungwe la MBC amene alandira mphotho pa mwambowu ndi Joy Nathu komanso Chikondi Phinda. Mwambo wa mchaka cha 2024 wa asangalatsi ndi wachiwiri patapita zaka 18 mwambowu usakuchitika. Oyimba monga Eric Baliani komanso KK anasangalatsa anthu ndi luso lawo pa mwambowu. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Chancellor wa sukulu ya zaukachenjede ya Hebron ku Lilongwe, Profesa David Kamchacha wapempha anthu omwe angomaliza kumene maphunziro awo pa sukulu kuti agwiritse ntchito luso komanso nzeru zomwe aphunzira pothandiza kukweza chuma cha dziko lino. Zambiri mu ripoti ili la mtolankhani wathu Emmanuel Chimutu koma akuwerenga ndi Helix Manemba. Poyankhula pa mwambowu omwe ndi oyamba kuchitika pa sukuluyi, Chancellor wa University Profesa David Kamchacha watsindika zakufunikira kuti anthu omwe amaliza maphunziro akhale ndi nzeru zatsopano komanso azitha kupeza mayankho pa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Anthu amene amaliza sukulu ngofunikira kwambiri kuti athandizire ku chuma cha dziko lathu, chifukwa chuma cha dziko lathu chili magawo ambiri, ndipo pamasoweka anthu amene aphunzira ukachenjede kuti akaonetsere ukachenjede wawo uja pothandizira kuti tipereke mayankho ku mavuto a dziko lathu. Tisakhale anthu oyima nkumalo zadzala, ifeyo tachitapo chani titaphunzira. Chifukwa cholinga cha maphunziro nkuti tikathandizire kuti dziko lathu lisinthe lipite chitsogolo. Yemwe wachita bwino kuposa ophunzira ena onse, Justice Hara wayamikira ndondomeko yomwe sukuluyi inakhazikitsa yomwe akuti imalimbikitsa ophunzira kuyambisa mabizinesi komanso kulemba ena ntchito malo mongodikira kulembedwa. Kuno kuli statement imene amalankhula ku Hebron University kunena kuti one student one business. Student mmodzi akampanga produce ameneyo ndi business. So nkhani yake sio kuti tifika choka pano tukamba ntchito kweni zikachitikanso Mulungu alemekezeke. Koma chitaphunzira kwambiri kuno ku Hebron University chonena kuti munthu akaphunzira kuno nzeru zimenezo akambe nazo chochita chimene jakathandizirena. Mwambowu unali ofunika kwambiri pomwe sukuluyi ikufunitsitsa kukhala yotsogola popereka maphunziro aukachenjede m'dziko muno. Ena mwa anthu omwe anali nawo pa mwambowu ndi mkulu wakale oyang'anira bungwe loyendetsa zachisankho Justice Chifundo Kachali, mneneri Mary Bushiri komanso yemwe ndi wachiwiri kwa mkulu wa polisi Ahape Mkandawire. Bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA lalangiza olemba nkhani kuti akhale patsogolo pophunzitsa anthu kuti azitsatira malamulo akachitidwe ka juga ndi kupewa mavuto omwe amadza ngati munthu akuchita masewero a juga mochuluka. Mkulu wa bungwe la MAGLA Rachel Michika ndi omwe anena izi mu mzinda wa Blantyre pa maphunziro a tsiku limodzi omwe bungwe la MAGLA linakonzera atolankhani a bungwe la Southern Region Place Club. Pothirapo ndemanga mlembi wamkulu wa bungwe la SRPC Emmanuel Chibwana wayamika bungwe la MAGLA chifukwa cha maphunzirowa ponena kuti athandiza olemba nkhani kukhala ndi ukadaulo olimbikitsa kuti anthu azitsatira malamulo akachitidwe ka masewero a juga. Ndikufunikira kuti anthu adziwe kuti tikati kusewera juga ndikotani. Juga ndiyololedwa kana ife tilipo ngati bungwe la boma kuti mayang'anira masewero a juga. Ndi anthu akuyeneka adziwe kuti kozi tikaona anthu ambiri anyamata chipere anyamata ambiri akumapanga juga ngati kuti apeze ndalama kapena business. Juga ni masewera metimo chimodzimodzi metimo na TV kupita kuonera mpira ndi chimodzimodzi juga umasewera zinthu zosiyana munthu. Ndepe mpolatu ndoda chinyamata akatenge juga ngati kuti masewera osati njira yopangira ndalama. Tonkhani ndamene muli ndi udindo kapena ndi zokwanirisa zoti mukapereke uthenga kwa wina aliyense kumalawi kuno. Ndefe pemplathu ndoti mukadziwitse ndithu achinyamata makolo kuti game juga imene mapanga ndizongosewera zosangalatsa moyo wa munthu osati kuti azita akapange ndalama kapena kudzuka kuti ine ndikupita kuntchito yopanga gambling. Kunali kufunikira kwambiri kuti titero kuti atolankhani adziwe nkhani imeneyi kuti imayenda bwanji, nkhani ya gambling imayenda bwanji, monga pa anzathu akunena kwambiri za responsible gambling kuti kodi anthu akamapanga juga ameneyi adzipanga motani malingana ndi imene zimakhalira. Ndiye ngati mtolankhani sadziwa kuti kodi gambling imayenda bwanji, responsible gambling imayenda bwanji, alemba bwanji nkhaniyo. Tsono pa cholinga nchoti mtolankhani azilemba nkhani chifukwa choti akudziwa kuti gambling imayenda motani.
Mulimi wina muzinda wa Blantyre Amaliko Kalima apambana mphoto ya ndalama zokwana 2.5 miliyoni kwacha mu mpikisano wa Tisanje omwe ikupangisa kampani ya kulilongwe yomwe imapanga sopo ya Hira General Dealers. Polankhula pomwe kampani imapereka mphotoyi ku Ndilande muzinda wa Blantyre kudzera kwa kazembe wake Emi Debo, Akalima athokoza kampani ponena kuti ndalamazi ziwathandizira pogula fetereza ndi zipangizo zina zakumunda. Ifeyo tili osangalala kwambiri kuti message yathu yomwe takhala tikufuna kutumiza kwa anthu akugula ndizo chinthu chosangalatsa kwambiri ngati kampani. Tikudziwa kuti pa ground sipali bwino kuti product ya nyuwani ilowelere mmutu mwa anthu. Komano kumapezeka kuti anthu akumakagula ndikupeza kuti apanga scratch and sakukhulupirira kuti izizi zikuchitikadi ndi plus kwa ifeyo kwambiri. Inewo chomwe akuyenera kuchita ndi kukangogula sopo wa Hira General Dealers mmene akumapeza kakhadi komwe akakanda pakumapezeka chomwe wawina. Zowina pali ngati ma 20,000, pali matumba a fertilizer ndi pali ma 2.5 million. Ineyo choyambilira ndikuthokoza mabweredwe a kampani imeneyi, mapulani amene munthu anayambisa kampaniyo ndikuthokoza kwambiri zimenezo. Ndi sopo amene tikugula kuti thandiza ku nthenda zosiyanasiyana za matupimu ndikuthokoza koopsa ndipo ine ndi chisangalalo. Ndinangomvetsedwa pa wireless kuti pali sopo amene akuthandiza mitundu ina ya nthenda zapakhungu. Ndiyene tapita ku Shoprite ndikagula sopo uja pamene ndinapeza tiketi yoti ndawina ndalama yochuluka ngati imeneyi. Ndiye kwa ine ndi chisangalalo chopambana ndipo chachikulu, ndipo ndikupempha kwa ina aliyense amene akundimva amene akandimvere zimene ndikuyankhulazi. Cheni titayetetsa tizithandizana kugula sopo ameneyi kuti mwina tisakhale ndi nthenda zilizonse zapakhungu. Ndinothokoza kwambiri kambaka chimeneyi wandithandiza kunyumba kwanga sopo ameneyi. Kampani ya Seed Investment yati ndiyokhutira ndi mmene chikho chawo cha masewero a mpira wa miyendo chikuthandizira kusintha miyoyo ya chinyamata m'boma la Chikwawa. Mkulu wa kampani ya Seed Seed Dinyero anena izi pamene chikhochi chafika ndime ya ma semifinal kumathero a sabata ino. Mpikisanowu unayamba mwezi wa Oktoba ndi matimu 32, koma pano matimu anayi okha ndiomwe atsala kulimbirana chikhochi. Kampani ya Seed Investments inayika ndalama zokwana 10 million kwacha mu chikhochi. Mkulu wa kampani iyi Seed Dinyero wati mpikisanowu wathandizira achinyamata m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje kupewa khalidwe loyipa. Iwo anatinso kuchokera mu mpikisanowu akhazikitsa timu yomwe imirire maboma awiriwa potenga nawo mbali mipikisano yaikuluikulu mdziko muno. Chambire chikho chimenechi cha Seed Investment Trophy zakhazi zabwino palibe mapokoso ena lonse amene takhala tikuona achinyamata akhala kutang'anika ndi masewero a mpira amenewa. Mmene takhala tikuyankhulira mbuyo monsemu kunena kuti luso imene takhala tikuionayi ya kuno kulowa Shire tifuna tiitengere ipite patali. Ndipo chilingaliro chimenechi takhala tikugwirizana ndi akomiti amene akhala kuyendetsa mpira umenewo kuti achinyamata amenewa ndoti tiaonkhanitse titolerere anyamata angapo kuti at least tipange timu yonena kuti iyimirire kuno kulowa Shire. Chikho cha Seed Investments chikuyembekezeka kufika kumapeto pa 22 mwezi uno. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyo za masewero tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano. Mnali ndine Simeon Boys komanso nzangayo Linile Mponda. Tikuti mwakoma nonse ndipo tikupemphani kuti mupitirize kuonera program otsatira pano pa kanema wanu wa MBC.